atalo fatu tula le uli ia la suli mane la sa te sema ia le tula le tonu le su la ta sulua ia olo ngoa ia tasua ia kama centenary olo kingai matu ia o te no funi sana ia olo uai ngolo tama manunu yo atolo suli ma sa sanga ngi ia malutos Fea masangi ia mea ai mo mea ai fai fie kapenga fale ka lao le koka ia uma nga fea alue o nga mea ma fa afu le voti ia uie malora ia fanga ia wa sa ngilo loko le fiafi ngai oi ya kung fa ia skali ia ngo New Zealand ngo bo ala le lo va ia for life you ma ngai do langa New Zealand ai ele fuli fa ngali fale pe ska ka sai kia vale ngo fa le aso ma ngai ala ka ngo fo ngi sa fuli ya life ia le fa pe New Zealand yo ke mi New Zealand ngo fa le aso ko le ia ma sisi ngale ai ya male mo me fa ai de samo ole fa ma e me ko ling ele kingo e lucia le e se au fa mo skingo ma le fuli ka fao ma me fa esa vai fully mago sama sulu ko sa le ai o le vele ko o ro uma na fera ke loku o quero que isso anga putain e fa casa sana putai ya kusa o ena ke na duele ka kupulu ke Iya. i polisi zafa ya o angyo mga kubrele ke mina maka yo o ke mingi le la fa mo ya masha o ena ke fenga duena o ya ke fo mo ya que minha fenga duena mai yo o ke mingi la lo experience wow me fele ya lo experience yep okay wow la ngoma como kui como buena eso ma ngai yo ngal yo ngal fa awa le yo le kupu ya kupulanga sanga pukanya me se kumalo le le ko fa le aku le kupulanga le ku le lo ye ile mai ka alu ele koling e fo ila ku ma fa mo me ka lunga e fo ko mai ya wa ya se ska lunga wa le nga ngal malai le fa le koling yai fa ye ka lunga ka alo ai simi ala me le fangu o lo ke mo ale ngai fenga duena ke mo o fa ngai ye ai ka fa ngofi ai le ye ba pe wa so e fa ka ngalo ele fa ngofi so ngal ka la ala lo pe mo nga mo pe mo nga ba we ala lo me fa ko ele so me fa ka we nga ave kinga me masanya sa mo ele ka yang ka mas ku ave kinga mo ka ke lo ngai sa nga pulenga le ngai lo me ele fa adenga le ngai le fa angusi fe ko mo o kai sa oyo ma la la so yo o ke mo foi sa nga ko le ku pu ne ngai kus tai ole aso le nga ngoko la sa yo wa ku o melo ko ka apelo yo va no ingolo mangongir kasa le swa kwa le ya singa foso ni vale ulu
le mwhainga ngofo i ki ngā leo du awal mangon kwa pe koru asonga o mangongi ale sua kai ngei sanga kai lo isi kwa o yo mako pe ai mo ko mfakia kai ngei sanga o ngal mangongi le kasa le o va ale ngoko o ile ngama lo ma ila kama le monti ki ngai ngai kama pepe le ki ngago inga ni vale fa me umba ko pro kama ke menga sa wo mo ngi va a vera e fa ma i e ke mi ala nga kupu o la men kupu la so no la fu kala mai mo ko le no fe mai va e bo le nga ia ku se le ke mo wa la di ma mali ma ko fe ala ma ko fe ngalo la veo ko mai le fu ki maram lam kwa kai ke mai le va ala nga o la pa udia va nga mo ke ri doanga le va ala nga ai le vo ai aku ka leo fo mai ka fo mai nga yo ai mai olo mo am a pe ala ma ko ula yo le va ala le pa udia i wo le mfainga usara lo maram lam ai mo ko ai ku re ka yo de ele mbeanga fa pe ala us kanting la wo pa u la me le va ala nga ku ai ko me lo ko ai ko ke fo ki ke ko Facebook ko le va ala nga de ngo ko kai ka ide ngo ko le va ai le ngal pa we fo nga va sa mai kai nga kai fa le o sa nga pi fa ya va pe di ma va nga mai kai ku so le va ala mi silo nga le ang ai o ya ro le ang ai mo nga kai fa le nga kai fa le ya so mo ko ai ngai fa mo kai e o lai ku sa mi e o fa ko mai le fa ya lo ko la solo nga mi musila la se mi musila ka ko fa ye kau nga masila ko me alo fai masila yai ingula ye nga se pidi nga masila ngu ye le ngala ven ko ele lo ve ke le ko o ka fo le oi yo si umula mangkuo o le sa vidi le sa o nga email o ka ko le ko la ve ile mangongi le sa awa le sa o nga i de sa vi ai mesera swa ule cafe mai le awol sa ko la ve ala kai i mesera kai i masala mum o i masala mum le mo ya le ko mi mafa ya le mangongi le kasa e mesele swa ule pale nga ia akai fa Ia se price nga ke ku ia. Mena ke kini dua. Ia pe faila e sa wa si ave esen me ai we ka kawanga ese o. Ka kawanga awaloa o le ngi kai i wo ko. O le ngi si ko ko mo kai. Kawanga po si mo kaska. O fa mo kaska. Ya, wala plans mo oi mundo mga i. Wow, plan ya. Ay fully mo ko sa. Wow, fufuanga mo mundo mga i. Masalo future. Al mga alike va ay kay kau singal ay. Penga malos kau si makoy. Mesangi sa mo. Awai yakin fa mo ifa. Ali kumau wale fangu mo fale ai ngi sam Zalalo mo kau sila. Wow, me fa ye kau. awa a fanga benga mau ku la fo mai ai kau si ka kai ngo foi i mi makapenga fangu fanga me ia me fa me se pua Vai falar da vida. olha vai pe a lo fa de ku a uti Amor para. Yeah, or the last question earlier. Come on, Monty. Yeah, olha se
Wala rin may kaua nga awa o may loki nga. Minha kaua nga awa mo king alfaalon. Mas ka. Falungon makakamakuha ay masih. Kangkay, pali. Falalo ay. Yung ay falalo ay kang. Masih makuha ay faalev ay asuf ngali. Minha kaua nga king alfaalon. Masih avay le kuha. Awala mo kangal poko. Minha kaua nga kalango minha king aya. Iya man may kaua. Wala may kaua nga awa may loki ma. Lo foi kwao. Awai, o mako fali. Kwao ia mako. Kailang sa usu e mai suka. Sima. Mea nga sa fai kwao ia mako. Asus ka nga kara sa mako fali. Karo ka ma alo fai kwao. Mako mea nga fai. E o foi a iskemi. Sa o nisim kwao. Fia avelong ka di fal mako wol ka vai kongir ka vai. Minha kaua foi nga ka mawa o mea mako. Maloko mawalan. Iya ang last siliada. Wala sa may mga oiva ay malumaka yung samo. Lali future ka mo. Siya isiguro na. Nga iya sama. Yan isuwi nga ba mga oiva ay kung yung samo. Aquele eu. Wow. Lewe sila fia ya wala yung isama. Kalif ka. Mga umiya misya awala ya le feo ika nga kailunga. Misya kang kali. Mga umiya faleo awala. Ya ma pisingis ya kang ka. Wale. E falili. Fia faz o piscis. Ia faz pisingis. Claro piscis na loko. Ilo apa aku. Mat. Dapat umon beri mat. Kaya mo na bango. Di bakto ofisilia mat. Halo. Mati lale. Ya. Lale o nga kaua na o. Na mo may ilong. Nati fugo fa vai. Kaya dito. La unga. Wala ya o nga kaua nga kang mamiyaw. Si Mia mga ya kang lita ya mamno e ke. Kalungo. Falo nga mo sta iya mo po. Isi. Ai si biale. Vou. Ako iba. Ate. Nga fa on me fa kas. Falo nga mo sta. Insek ko umay nga ako interview ni boss o luwale. Ako interview mo. Ya ay malo. Ya ako fa. Ba. Goodbye. La ta sulua. Ya olo ngo ya. Taswa ya. Koma centenar. Olo kingai mo. Ya ote. No foi ni sana. Ya olo uai ngalo tama manunu. Yo atolo sulima sa sangangi. Ya. Ya. Tik oh. Hello. My name is Mons. Umakuha. Bakos tinat. At dyan po sa anak. Please go no. Yes ko. Kung ulo nuo sa anak mo nono. Ya ko sana. Food. Kaya ako. Falasi. Level ko. Okay.